Hai takhurok bukhurok, phaijang khe tini ang norok bagwi koktang kwtal tangsa tagwi tongmani tongo. A koktang hwnkhe tamo hwnai khoroksa borokni mung Mukesh Ambani. Mukesh Ambani to bo khoroksa company malik nokphang na, bono twino kaisa koktang tagwi swnamwi nakha, kok ya hai se. Ye phaidi khwnai nailiya nw tini ni koktang kwtal mung khe Mukesh Ambani. Bharat o hani jotoni gwnang. Nude nukbaikha chwng bini mwkhang. Nule nukya khu khwnama siku. Kisi ki nojor na lagi thuku. Bini mung tamo norok saidi man? Abo se asol chini Merijan. Bo kwrwi hinkai chosi choliya. Abo se bono chwng sini laya. Bono company Jio Tower ni, bini bumungno Mukesh Ambani. Bharat borshoni jortwi namkora. Chari tongmanu sara Tripura. Sida sinikha tabukle bono Mukesh Ambani chwng hai borokno. Bobo mwtaiya, bobo Isorya, samung khlaio, achugwi tongya. Bini company bumungno Jio, dol bai team pal bai samung khlaio. Bonono hino Mukesh Ambani, Bharat borshoni jotoni doni. Bono karwi tai ke doni kwrwi. Sara Bharoto naima rutugwi. Bo se Bharatni tabuk ek number rang puisa gwnang super star. Tamo chanani, tamo nwngnani, thwinani simi wana sinani. Jemon bini mung, temonno samung. Chawi thangmankha kusung de kusung. Bini bumungno Mukesh Ambani joto luku bai sinijakmani. Mukesh Ambani hinkhe namkora Bharat borshoni jotoni sera. Salo se bini hajar lakh koti record khlaika duniya phati, record khairikha duniya phati. Company wngkha kaham business, khlaiwi mankhai jibono success. Company baino boi gwnang chao, business baino rang puisa khao. Abono tabuk Mukesh Ambani Jio phone chwng, Jio phone no chwng rang dalaimani. Abono tabuk Mukesh Ambani Jio phone no chwng rang dalaimani. Bini kok thaisa buini rang khokba. Waying khilphuru buma hinma bwk. Bo si tongo, bo si tongo tak Boikhonto Puri. Bono no hinta Sorgo Puri. Gari bari motor bangla tabuk bo tongo nok 27 tala. Bini nok kaming Mumbai sohoro Shahrukh Khan nayok nokni gandaro. Cherai phangsini khwnai phaimani Mukesh Ambani hin salaimani. Chana chabaiya, nwngna nwngbaiya. Thwinano jortwi wana langliwi. Bobo chwng haino agi kwrwino. Sorkar sipaiya tabuk hai bono. Bini thani chwng tamo swrwngman? Khulokjak sidi norokbo giyan. Bonono hino Mukesh Ambani Jio sim phone ni malik company. Hambai, tini ni Mukesh Ambani ni koktang rom paikha takhorok bukhorok. Bye bye, khe norok naidi, tai share khlai di, ta pok di. Hambai.